Ai 19 di Jugn il Circul Udinês Milan al à intitulât a Bruno Pizzul il sodalizi nassût doi agns indaûr intal locâl Ostarie de Stazion. Presints i socis de associazion e dai Fogolârs Furlans di Milan e Limbiate, che a àn incuintrât i doi fîs di Bruno, Fabio e Silvia, e i nevôts. Al è un grant plasê par nô, la famee Pizzul, jessi tal pont di riferiment dal Friûl a Milan, ca dal amì Gunnar Cautero, ta l'Osteria della Stazione originale, cun il Club Udinese di Milan, che al è stât intitulât a nestri pari, apont Bruno, e al è biel, insome, viodi che tancj lu àn tal cûr, al è biel viodi che tancj, ancje se magari no son furlans, però a rivin a vê propri tal cûr il Friûl, e che il calcio, che l'Udinese, podedi tignî insiemi dutis chês robis ca, e il bon bevi, e il bon mangjâ, e il sport, e il stâ insiemi, e je propri une biele robe. Mandi da Milan col presidente Paolo. Ce robe, Sergio? Alore, si pues parlâ in furlan fûr dal Friûl, ma no si pues parlâ il cûr in furlan fûr dal Friûl. Viva! Mandi, mandi! Si è concludude cun sucès la convention anuâl dal Ent Friûl intal Mont, che e à puartât inte zone di Gurize 31 delegazions, di là di un nutrît grup di 30 zovins origjinaris di emigrâts furlans che a vegnin dal Sud Americhe, cumò in regjon intal ambit di doi progjets formatîfs organizâts dal Ent in colaborazion cu la Universitât di Udin e il Convit Pauli Diacun di Cividât. Vinars passât, dì dal 72esim aniversari dal Ent Friûl intal Mont, i rapresentants dai fogolârs a son stâts acetâts a Cormons dal sindic Roberto Felcaro, a Caprive dal sindic Daniele Sergon, dulà che si è tignude la messe in furlan cui vicjaris di Udin e Gurize. A Vile Russiz il benvignût uficiâl e il ricuart dal gjornalist amì Bruno Pizzul in presince de sô famee. A dâ il benvignût ae convention dai 21 di Jugn i ospits a Gurize, di là dal president dal Ent Friûl intal Mont, Franco Iacop, ancje i sindics di Gurize e di Udin, Rodolfo Ziberna e Alberto Felice De Toni, il president dal Consei regjonâl Mauro Bordin e il conseîr regjonâl Diego Bernardis, il president dal GEC Go Paolo Petiziol e de Fondazion Carigo Roberta De Martin. Iacop, intal so salût, al à ribatût che la sielte di puartâ a Gurize la convention e sedi ancje un regâl a Go 2025. I confins tant che lûc di incuintri e no di sierade, lis minorancis tant che strument di dialic e di cooperazion. Al è cun chest spirit e cu la dimension cosmopolite de diaspore furlane intal mont, al à dit, che o fasìn nestri e rilancìn il grant messaç che al rive di Gorizia, Nova Gorica, capitâl europeane de culture. Tra i temis frontâts, il rapuart tra identitât, emigrazion e tutele de lenghe furlane, tocjâts sede dai presidents de ARLeF e de Societât Filologjiche Eros Cisilino e Federico Vicario, sede inte taule taronde che e à viodût intervents di Gianna Di Danieli, presidente di Paneuropa Italie, dal storic Franco Cecotto e de magjistrade Paola Roja. In sieradure dai lavôrs, un corteo al è partît dal auditorium bande la Place Vitorie par assisti ae esibizion dai balarins di Lucinìs e dal grup folcloristic Sante Gurize, che a àn animât ancje il gustâ conviviâl. Il passaç dal testimoni tra Gurize e Glemone, za sielte tant che sede pal 2026, al è stât l'at finâl de convention. A anunziâlu Iacop e il president de Associazion Sindics de Ricostruzion, Roberto Revelant, sotlineant ducj i doi il grant contribût dât dai nestri emigrâts ai socors intal imediât dopo sisme e ae ricostruzion. Al è dut par usgnot, Gnovis al torne doman. Mandi e buine serade.